day, lukot. May lukot po dire katunay oh. Ah, day. Wow, lukot dire katunay. Lukot. Ay, sa buntay mo. Damo kayo mga kamig so. Wow, ato nini sa isagol sa. Dira pa ganit tayo. Oh, day, tay. Dira pa ganit tayo. Wow! Hmm. Damo kayo lukot diri. Best. Here! Katunay. Wow! Amazing! Spurt, Ate Laila. Dira paglukot katunay. Arang daga naglukot diri katunay. As in, arang daga na. Grabe, dira pa katunay oh. Grabe lukot diri katunay. Grabe lukot eh. Arang daga na katunay. Ipilit ra gud sila sa kung katunay oh. Rich kayo sila sa lukot diri katunay. Rich kayo kani nga dapit. Diri ra gud ni oh. Arang daga na oh. Put na lang. Hope na enjoy mo katunay ah. Dira katunay ah. The best kaya ni katunay ah. Pares ni sa tinula. Pwede nagilawan butang kamatis. Bombay. The best kaya ni katunay ah. Dira katunay ah. Basta nagud kahakop katunay ah. Grabe. Ang daga na katunay ah. Grabe. Grabe. Na, basta nakakumkum oh. Grabe ba? Dara na pud katunay, lukot na pud katunay oh. Parang daga ng lukot. Ah, grabe. Kuhaon ta ni katunay oh. Grabe lukot eh. Grabe katunay. Rich kaya sila diri katunay. Tagang guro kay dunso diri katunay. Mamilit ra gud sa kuno. Sa kwapo. Grabe. Parang nagano. Grabe katunay. Pilit ra sa kwapo katunay. Hope na enjoy mo katunay. Parang dagana na oh. Hindi ra pa oh. Sapod ni kapungpong ay. Grabe. Hindi mahakop na ang katunay oh. Parang dagana na oh. Grabe. Na pud katunay oh. Lukot na pud katunay oh. Ah, di na nato kuhaon katunay, di na daha katunay. Puno na kayo katunay. Grabe. Samot na mo adto ta didto maayo katunay oh. Didto arang daghana pa. Diri lang ganit ta katunay, puno na ato kamot. Ambot na lang, grabe. Irits kayo, lukot diri katunay. Shout out Tagalipayran, salamat sa inyong dapit. Grabe kay karits kayo sa swaki, sa tuyom, ugunya, sa lukot, as in.